Wel, bore da I chi blant, gobeithio bod chi gyd yn oce. Nawr, fel fi wedi gweud yn barod, bore yma, ni'n mynd I glywed eitha tipyn am ddyn o'r enw Ioan Fydyddiwr. Ond yn y darlleniad, oedd e ddim yn gweud lot I ni amdano fe, oedd dim lot o fanylion, a felly o'n i'n meddwl bydde fe yn dda taswn ni'n siarad chydig bach dy chi nawr amdano fe. Nawr, oedd Ioan yn perthyn I Iesu. Trwy Mair, mam Iesu, oedd Iesu a Ioan Fydyddiwr yn perthyn i'w gilydd. Ac oedd Ioan yn berson sbesial iawn. Oedd Duw di anfon Ioan I paratoi'r ffordd ar gyfer Iesu Grist. A felly dyma Ioan yn gwneud rhywbeth chydig bach yn rhyfedd. Dyma Ioan yn gadael adre, gadael y teulu a'i ffrindiau, ac yn mynd allan i'r anialwch. Chydig bach fel hyn efallai. Ac yn yr anialwch, oedd Ioan yn gwisgo dillad od. Oedd e'n gwisgo, blew camel oedd e. O'n i'n methu ffindo blew camel, dyma'r agosau o'n i'n gallu. So, falle oedd e'n edrych rhywbeth fel hyn. Ac oedd Ioan yn yr anialwch yn bwyta, mel, dyma fi chydig bach o fel fan hyn, ac yn chydig bach o hon. Hyfryd. Oedd e hefyd yn bita locustiaid, fel locusts, grasshoppers. Nawr, mae dy fi rai fan hyn, ac chi'n meddwl dos ni? Un bach arall. Ddim locustiaid, un o jelly beads. Ond, oedd e'n bita mel a locustiaid. Pam? Wel, oedd Ioan yn treol dangos trwy fyw yn y ffordd rhyfedd yma, bod di roi lan popeth mwyn dilyn Duw, ac mwyn paratoi'r ffordd I Iesu Grist. Oedd di gadael y pethau na sydd yn bwysig I gymaint o bobl, tŷ neis a teulu, a dillad neis a bwyd neis, mwyn paratoi'r ffordd I Iesu Grist. A felly oedd pobl yn dod allan at Ioan i'r anialwch mwyn cael ei bedyddio. Dyna pam ni'n galw yn Ioan Fydyddiwr. Oedd e'n bedyddio pobl. Oedd pobl yn dod ato fe ac yn cyffesu I Dduw y pethau drwg o'n nhw wedi wneud, ac oedd Ioan yn rhoi nhw o dan y dŵr ac yn tynnu nhw allan mwyn dangos bod nhw nawr yn sori a bod nhw eisiau dechrau ar fywyd newydd. Ac oedd Ioan di dweud lot o bethau am Iesu Grist, a ni'n mynd I feddwl am hynny yn y bregaeth. Ond un peth wedodd oedd hyn. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Mae peidiwch poeni, ni'n mynd I feddwl ychydig bach yn y bregaeth am be mae'r geiriau yna yn meddwl. Ond cymryd ymaith yw tynnu ffwrdd. So fi'n mynd I cymryd ymaith y dillad yma nawr. Ac be o'n i'n meddwl gallwn ni wneud nawr yw dysgu y geiriau yma trwy cymryd ymaith, trwy tynnu I ffwrdd geiriau'r adnod 1 ar y tro. So mae'r geiriau mynd I fod ar y sgrin, a nawn ni fynd trwyddo fe, ac byddai'n tynnu'r geiriau I ffwrdd 1 wrth 1. So, gwedwch gyda fi. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Rwydd. Mae'n drial eto. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Trian eto. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Dechrau mewn bach yn anoddach nawr. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Eto. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Un arall. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd.
Ioan 1, adnod 29. Eto. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Gobeithio bod chi'n dechrau cael yna, so nawn ni cymryd cwbl mwy o eiriau ffwrdd. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Un ola te, come on. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Reit, da iawn chi. Nawr, cyn bod ni yn troi i edrych ar Ioan a beth oedd Ioan yn ei ddweud am Iesu, mae Amanda wedi dewis rhywbeth i ni ganu, a bydd hi'n esbonio pam bod ni wedi dewis ac beth yw ystyr rai o'r geiriau i ni'n mynd i'w canu.